Y la carita. Si las ocupas, agárralas. I bought this dehumidifier on an auction for like 300 bucks. And I cannot find where to put it. So we're just gonna take it apart. See what's inside of it. Just for funsies. So far, I think we're gonna use this side panel to maybe wrap it with some kind of sticker and hang it on a wall somewhere. So we're gonna get a use of that one, the one on this side, and possibly the top one. Okay. Debajo. Sí, pero no quiere salir. ¿Cómo no? Voy a forzar. Parece que tiene sucio. What? No entra. Fórzalo. Okay. Okay. All right. Check it out. Check it out. That thing is dusty as hell. Huge fans down here. We can use those fans. Estos abanicos se los podemos poner ahí arriba en las ventanas para que saquen el aire caliente. Los conectamos directos. Antes de quitarlos, hay que desconectarlo y meterle corriente a ver si sirve. Sí, ¿para qué no? Pero sí es una buena idea. Sí, cómo no. Porque aquel abaniquillo chafa que tiene. Bueno, como está todo, está muy bueno. Pues no sé por qué está tan pesado esto. ¿Está hueco? Ese, mira, ese está bien pesado. Pesado es esa madre. Aquí no hay, Es el compresor. aquí no hay que tocar nada, ¿no? Porque no vaya un toque. No sé si traiga un regulador, un acumulador. Un regulero. ¿Y por dónde escapa el aire? Oh, por acá escapa el agua. Sí, no. Salvación. Yo. Qué madre, esto está. Ve nomás que madre trae. ¿Quién sabe qué computadora aquí le dice que sea qué? Wowzers, trousers. Qué buen show trae. Ese sí es un show. Just imagine if I had trouble with the dryer. Now think about all this stuff over here. I mean, it's kind of cool when you're trying to figure it out, but I don't know, I just bought this, never thought I was gonna use it. Put it for sale for like 30 bucks. Nobody really cared to buy it. And my dad was scrapping a bunch of metal, so I figured, why not take this apart, just see what's inside. And it's kind of cool so far. Oh, están pesados los abanicos, eh? So earlier, my older, or I guess the last pressure washer that we had, took a crap. Put a new one in this morning, and you know, I had to take the extension cord out of it. Now it looks like it's gonna be useful for those fans. So let's see if it helps, if it works. If it does, I'm gonna show you where those fans are gonna end up. Dos. Yep, este tiene dos. Yep. Dona. Ten.
Más grande. ¿Sabes que hay unos bien suave que nomás le aplastas y lo jalas? Solo para atrás el alambre. Ah, está bien. ¿Los otros por qué no? ¿O los vas a meter así nomás? Pero si está ese. ¿Te vale? ¿Cuál? ¿Vas a meter así? Sí. Están unidos los dos. A la bestia, no vaya a hacer que se nos den vuelta como locos y... Sí, nomás lo voy a aventar. ¡Uy! ¡Oh! Muy bien. Oh, ya, oh, ya. Uno más rápido que el otro, ¿verdad? ¿Eh? Uno más rápido que el otro. Sí. Pero es extractor hacer esto. Oh, no, sí, sí, no, no. Está muy bien. Oh, ya. Habrá que conectarlo ahora. Bueno, Quedó soldado. por mientras para siempre. We crimped it, then we taped it. So now that we have the extension cord from the pressure sprayer, at least the old one, we can now safely plug it in, and voila. Se apaga y se prende aquí. Se me da que sí, a ver, aplástale. Oh, ya. Oh, es el reset nomás. No, no. Lo tengo que conectar y desconectar, pero está bien. Está bien. Whoosh. ¿Tú lo prendes los abanicos? Ah, le ponía una conexión. ¿Le ponías o le pones? Le pongo. ¿Se la pongo? Igual que este. Sí, tengo que conectar y desconectar. Siempre lo he prendido ese. No, es que está dando vueltas por el aire que está pasando ahorita. Sí. Sí. Robert! Here. You seriously just scared the shit out of me when I was doing this. I don't think we should do this here. Grab your lighter. Oh. I know, I was just doing this one. I just practiced it real quick. I just want to see if I could do it for you. So what's up, Robert? What Robert's doing right now, it's he's tired of not knowing what mesh is on the screens. So with the Dremel, he's pretty much engraving. I think you're supposed to like press this right here, press it, and then turn it. Oh, okay. No, turn this to tighten it. Oh, okay. Yeah, I think it was a little loose there. Yeah, This thing's pretty cool though. it is. It's not bad for $20. ¿Cuándo? Alright, so those fans are gonna end up right there on that window. They used to have some, and those are just extraction for the summer because it gets really hot in here. So now we're gonna put bigger and better ones, and I guess we're gonna disconnect the exit sign. Alright, cool. Son tacos de camarón, taquitos dorados con el camarón adentro. Bien bueno. ¿Quieres más agua, baby? Ok, baby. Oh, yum, yum.
¿Quiere comer la baby? Aquí te voy a dar. A ver el diente feo. Hijo de la jodida. Wowzers, trousers. Okay. Cuando te ponía en helado.